Alors, rebonjour. كيف قلت لكم غادي نشوفوا لو كا براتيك ديال البودجي دو فونت. La Société des équipements de bâtiments modulaires SEBM est une entreprise industrielle française implantée à Rabat. Elle a pour activité la fabrication des modules d'échafaudage vendus à une clientèle d'entreprises du bâtiment située dans quatre régions: Casablanca, Oujda, Rabat, Meknès. Les produits fabriqués par la SEBM sont échafaudage classique et l'échafaudage mobile, les hommas qui sont colorés. Euh, Normalement, ce sont des descriptions, avec les phrases, les noms des produits, ce sont des descriptions de le produit. Pas besoin de, de les lire. Dans un organigramme de la société, direction générale, le contrôleur de gestion, c'est l'interface entre la direction générale et les autres départements euh, d'une organisation. Donc, pas besoin, ce ne sont pas des informations qui sont importantes باش نحسبوا les prévisions ديالنا. Alors, le 1er octobre 2017, le contrôleur de gestion de la société SEBM, après avoir établi le bilan prévisionnel pour l'année 2017, lance la campagne du budget de l'année 2018. Pour ce faire, il envoie à chacune des directions de la société les indications nécessaires et leur demande de bien vouloir lui communiquer avant la fin du mois d'octobre 2017 pour coordination et synthèse les données nécessaires pour l'établissement des différents budgets prévisionnels de l'année 2018. Normalement, les budgets sont établis le mois septembre-octobre de l'année qui précède. Maintenant, on va les prévisions de l'année 2021. À partir d'octobre, les entreprises commencent à établir leur budget de l'année 2021, de l'année 1 plus 1 en général. Alors, vous êtes affecté au service de contrôle de gestion de la SEBM en qualité de stagiaire. Il vous est demandé de dresser le budget prévisionnel des ventes pour l'année 2018. À cet effet, le responsable du pôle commercial de la société vous a communiqué, compte tenu de son appréciation économique nationale et régionale, les informations suivantes. Et normalement, devinez c'est quoi des informations? Généralement, c'est l'historique des ventes. يعني باش نقدر ندير les prévisions ديال l'année 1 plus 1, je me base sur les ventes historiques. Alors, هنا les informations communiquées, la première des choses اللي غيخصني نسطر عليها في l'examen هي هادي. نشوف واش عندي les données en quantité ولا en valeur. Donc هنا عرفت بلي عندي les informations en quantité. يعني فاش نبغي نحسب chiffre d'affaires prévisionnel ديالي في الاخر خصني ندير la multiplication des quantités par le prix de vente اللي غيكون déjà communiqué في هذا le cas هذا من بعد نشوفه. Alors, les quantités vendues au cours des 4 dernières années sont les suivantes. Premièrement, un premier produit, c'est l'échafaudage classique. Voilà l'historique des ventes des 4 dernières années, même 2014 jusqu'à 2017, avec les 4 trimestres. Il est réparti sur 4 trimestres. Donc 1000, 1200, 1400, 1150, 1050. Donc, كيف كنت قلت لكم قبل إلا جينا نديرو l'analyse ديال هاد لي دوني واش حنا في la phase exponentielle, ça veut dire la phase de démarrage ou la phase de croissance? Généralement, c'est la phase linéaire, puisque les informations ils se reprochent. Il y a un écart ou une variation forte entre, bien sûr, les observations. Par exemple, on a 1000, 1200, 1400, obtenir une baisse de 1150, 1050, etc., etc. Donc, ce sont bien sûr des informations qui sont linéaires. Alors, pour le deuxième produit, on a l'échafaudage mobile. Donc, la même chose. On a 4 dernières années avec 4 trimestres. Alors, de 2014 jusqu'à 2017, la même chose, on a 1220, 1110, 1770, 1560. Donc, ce sont des informations ou bien des valeurs qui se rapprochent. Et qui n'a une variation importante, بيناتهم. يعني comment je juge qu'il y a une variation importante باش نعرف راسي واش غنخدم بالاكسبونونسيال ولا لا. يعني lorsque je vais calculer la variation غادي نلقى une variation par exemple de 400% de différence.
هنا إلا جينا نحسبو entre 1220 et 1120 إلا حسبنا l'écart إلا حسبنا l'écart en pourcentage نلقاو شي 3-4%, pas plus. Donc on est toujours dans la phase croissance. Donc يعني هنا كنعرف بأين فونكسيون نخدم, واش لينيير ولا اكسبونونسيال. هنا غادي نخدم كيف قلت لكم باللينيير. Donc l'expérience des années précédentes a montré qu'en moyenne ces indications pouvaient être considérées comme valables, que les ventes des produits sont saisonnières. عندنا l'annexe 2 qui représente le pourcentage de distribution des produits par région. يعني من بعد فاش غادي نحسب لي بريفيزيون ديالي انويل ديال لي دو برودوي échafaudage classique et l'échafaudage mobile. نورمالمون غادي نحسب لي بريفيزيون ياك شنو الدور ديالنا. لو رول ديالك انت هو تحسب كوم ايتون ان ستاجير, خصك تحسب les prévisions del 2018. هنايا نجبد les prévisions del 2018 ديال هاد البرودوي 1 و les prévisions 2018 ديال هاد البرودوي 2 اللي هو l'échafaudage mobile. من بعد خصني نشد هذاك لو توتال, je dois le répartir par région puisque عندنا plusieurs centres de distribution. عندنا في كازا, عندنا في وجدة, عندنا في غابة, عندنا في مكناس. Donc عندي deux produits, donc à deux régions, on a dit les deux produits. Le pourcentage de répartition, هذا كنسميو le pourcentage de répartition ديال le produit par région. يعني فاش غادي نحسب les prévisions ديال l'échafaudage classique غادي نضربهم في هاد لي بورسونتاج, نقسمهم. يعني ها لو ها فوالا لا كونتيتي اللي غادي نبيع في كازا, لا كونتيتي اللي نبيع في وجده, اللي نبيع في غابه, اللي نبيع في مكناس. دونك لي بورسونتاج سون ديجا كومونيكي. يعني انت شنو الدور ديالك فاش تحسب لي بريفيزيون ديال 2018, هذيك لي بريفيزيون ضربهم في لي بورسونتاج في 47 فوا 12 فوا 28 فوا 13, ونورمالمون جمعتي هادو كاملين غتعطيك 100%. الوغ عندي في ليشافوداج موبيل لا ميم شوز عاوتاني, غيكون عندي ديجا لي بريفيزيون ديال ليشافوداج موبيل, لي بريفيزيون ديال 2018 غادي نقسمهم باغ ريجيون. يعني غادي نشد دوك لي بريفيزيون نضربهم في لي بورسونتاج. عاوتاني عندي اون اوتر ريبارتيسيون, دونك سالينا ريبارتيسيون باغ ريجيون. دابا عندي بورسونتاج دو ديستريبيسيون دي برودوي باغ تريمستر, يعني عاطيني لو بورسونتاج هنايا باغ تريمستر, غنقسمهم عاوتاني باغ تريمستر. عندي مثلا الا جينا باغ اكزومبل اون فا بروندر كازا ياك, هنا غيكون عندي غنكون صوبت ان طابلو ما فيهش دي بورسونتاج مي فيه دي فالور. هادوك لي فالور بويسكو هاد لي فالور سون انويل خصني نقسمهم اون تريمستر, هو عاطيني البورسونتاج باغ تريمستر. يعني نشدهم نضربهم في لي بورسونتاج عاوتاني. يعني لي فونت ديال كازا مثلا هنا 47%, سوبوزون كو خرجت لينا مثلا جو دي نابورت كوا 1200. 1200 غنشدها غنضربها في 15%, غنحط المونطون اللي خرج لينا, نشد عاوتاني 1200 نضربها في 20%, 1200 فوا 40, 1200 فوا 25%. دونك 1200 راني خديتها غير الياتوارمون, حنا ما عرفناش لي بريفيزيون مازال ما كالكوليناهمش, تندوزو لا فاز د كالكول. لا ميم شوز بوغ ليشافوداج موبيل, عاوتاني غادي نشد هاد لي فالور لا يكونوا خرجوا ليا هنايا في ليشافوداج موبيل ونضربهم في لو بورسونتاج باغ تريمستر ديال التريمستر اي باغ ريجيون. عندنا ان انيكس 3 هذا كيهضر على بيان سور لي بري دو فونت اي لي فري de distribution et de marketing et de commercialisation. Donc, dans la direction commerciale, compte tenu des études qu'elle a effectuées, prévoit que le prix de vente unitaire des échafaudages classiques pendant l'année 2018 ne pourra dépasser 6400. مزيان. دونك كيف قلت لكم في الاول غادي نرجع حيت هاد النقطه مهمه وكانوا غلطوا فيها شي وحدين في ليكزامان, خلاو لي فالور خلاو زعما لي دوني اون كونتيتي. كيف قلت لكم هنايا راني جي سوليني على الكونتيتي, هاد لي دوني عندي اون كونتيتي, في الاخر خصني نرجعهم كيف قلت لكم اون فالور. فاش غنرجعهم اون فالور ها هو غيكون عندي لو بري دو فونت, يعني ديك لا كونتيتي اللي تخرج ليا لا كونتيتي بريفيزيونيل دو 2018 خصني نمولتيبليها بلو بري دو فونت باش تولي عندي اون فالور. Alors, pendant l'année, prévoit que le prix de vente unitaire des échafaudages classiques pendant l'année 2018 ne pourra dépasser les 6400 dirhams. Par contre, en ce qui concerne les échafaudages mobiles, leur prix de vente de l'année 2018 est de 4400 dirhams pourra être maintenu pendant le premier trimestre de l'année 2018. Il semble prudent d'escompter une baisse de 10% à compter du début du deuxième trimestre pour les échafaudages mobiles. شنو قال لنا هنا؟
le prix de vente prévisionnel اللي حاطين حنا هو 4400 بالنسبة للإشافوداج موبيل ياك pour les échafaudages mobiles عندنا le prix ديالهم prévisionnel c'est 4400 donc ولكن قال لك pourra être maintenu pendant le premier trimestre de l'année 2018 يعني غنقدر نبيع ب 4400 غير في le premier trimestre à partir du deuxième trimestre هنا قال لك il semble prudent d'escompter une baisse de 10% à compter du début du deuxième trimestre pour les échafaudages mobiles يعني à partir du deuxième trimestre خصني نحيد 10% من ديك 4400 بحال ils ont prévu comme quoi غادي يديروا un escompte pour les clients de 10% اللي هو نكالكولو على لو بري دو فونت بحال غيولي عندي البري دو فونت ايغال ا 4400 فوا 90% بحال حيدت منه 10% ce qu'on va voir après donc قلنا par ailleurs le mode de rémunération des agents commerciaux est le suivant d'une part un fixe, ça veut dire un salaire fixe de 14 000 dirhams mensuels, charges comprises. D'autre part, un intéressement au chiffre d'affaires réalisé. Un intéressement, c'est le synonyme soit d'une prime ou d'une commission. Au chiffre d'affaires réalisé de 8% jusqu'à 50 millions. Donc, d'une part, un intéressement au chiffre d'affaires réalisé de 8% jusqu'à 50 millions de dirhams. 10% de 50 millions à 65 millions de dirhams. 15% au-delà de 65 millions de dirhams. Les commerçants, il a réalisé un chiffre d'affaires entre 0 et 50 millions, عندهم un intéressement de 8%. ولكن il a réalisé un chiffre d'affaires qui est entre 50 millions et 65 millions, عندهم un intéressement de 10%. Au-delà de 65 millions, عندهم un intéressement de 15%. كل ما كيبيعوا أكثر كل ما le pourcentage ديال l'intéressement ديالهم كيطلع. Il n'est pas prévu d'accroître la force de vente. Celle-ci comprendra donc 3 personnes à Meknès, 6 personnes à Casablanca, 2 personnes à Oujda et 4 personnes à Rabat. Et généralement, pourquoi les informations sont nécessaires? علاش عطانا le nombre des commerçants حيت هنا normalement عطاني un salaire fixe de 14 000 dirhams mensuel. يعني mensuel خصني بعدا أول حاجة ندير نرجع annuel حيت أنا خدام في les prévisions annuelles. رجع salaire annuel وخصني multiplier par le nombre ديال les commerçants. Généralement, عندي هنا 3, 6, 2 et 4. Donc 6, ça fait 9, 11 et 15. Donc 15 personnes. يعني باش نحسب le salaire annuel ديال les commerçants كاملين اللي هي la charge de personnel غادي نشد 15 نضربها في 14000 باش تعطيني salaire mensuel ديال 15 commerçants fois 12 باش يعطيني salaire annuel. Donc enfin, pour soutenir leurs efforts, les responsables des 4 agences ont demandé qu'un budget de publicité leur soit attribué. كيف كنت قلت لكم قبل قلت لكم فاش لو كونترولور دو جيستيون كيمشي عند الديبارتمون كوميرسيال كينيغوسي معاه تيقول لي مثلا بغينا نرياليزيو مثلا 65 مليون لو شيفر دافير لاني بروشين اش غيقول لي ديريكتور كوميرسيال ضروري غينيغوسي معاه يقول لي راه خصوني دي فري دو بوبليسيتي خصني بلوس دو بيرسونيل خصني بلوس مثلا plus de commissions là à l'intérieur les commerçants pour les motiver à atteindre l'objectif, etc., etc. Donc, il semble à la direction commerciale qu'un budget global de 5% environ du chiffre d'affaires puisse être dégagé. يعني كيقول لي واحد les estimations ديال les frais de publicité. Donc, les frais de publicité représentent 5% du chiffre d'affaires. Donc, toujours quand on a les chiffres d'affaires prévisionnels. Très bien. Donc, Nassalina, le premier cas, c'est un deuxième cas, les calculs des écarts ou le contrôle budgétaire. اللي غادي نشوفوه من بعد. Alors, نرجعو هنا الأول اللي كيهمني هو le premier annexe. Alors, هنايا خصني هاد les informations كاملين نحطهم في ان طابلو. يعني كيف قلت لكم قبيله باش نحسبوا لي بريفيزيون ديالنا ديما غنرجعو لهاد لي زيكواسيون. خصني نحسب هاد y ax plus b. يعني باش نحسب y ax plus b خصني نورمالمون نبدا ب a نحسب a ونحسب b. دونك ونحسب بيان سور لا مويان ديال لي x و لا مويان ديال لي y. هنايا
قلنا Y إلا عقلتو كنت قلت لكم Y il représente pardon, le Y il représente le niveau de chiffre d'affaires prévisionnel وعندي X il représente le temps وهادو les coefficients d'ajustement A et B يعني دابا شنو خصني ندير خصني نحسب les coefficients d'ajustement A et B غنمشيو un fichier Excel ياك وهنا s'il vous plaît تبعو معايا مزيان شحال عندي من تريمستر عندي واحد جوج ثلاثة ربعة ولكن ربعة لي تريمستر كيتعاودو ربعة المرات علاش حيت عندي دي دوني ديال 4 سنين ديال 4 اني وكل اني فيها 4 تريمستر وهاد لي كونتيتي فوندو اللي كانوا لي كونتيتي فوندو اون هيستوريك كانوا باغ تريمستر عطاهم لينا حنا باغ تريمستر ما عطاهمش لنا انوال يعني كنفهم باللي لي زيكس هنايا لي زيكس اللي هي هادي اللي هو لو طون ديالي هاد اكس il représente les trimestres pardon il représente les trimestres يعني combien de trimestres عندي هنايا ماشي 4 حيت عندي الا قلتو لي 4 صافي جا بحال قلتي 4 تريمستر في عام واحد انا شحال عندي من عام عندي 4 دونك كل عام فيه 4 لي تريمستر يعني 4 fois 4 يعني 4 trimestres في 2014 4 trimestres في 2015 4 trimestres في 2016 4 trimestres في 2017 يعني شحال من اوبسيرفاسيون غادي ناناليزي انا باش نقدر ندير لي بريفيزيون ديالي ديال ان بلس 1 عندي 16 اوبسيرفاسيون 16 يعني 4 fois 4 يعني لي زيكس il représente 16 observations دونك فاش غادي نمشي للفيشي اكسل ديالي هنايا هادشي تقدروا ديروه نتوما في الطابلو غندير لي زيكس اي عندي 1 jusqu'à ياك 1 jusqu'à 16 هنا بقات لي وحيدة 16 هنا غنحط لي زيكغيك اي قلنا لي زيكغيك اي il représente le niveau de chiffre d'affaires انا هنايا في هاد لو بروميير اكزرسيس غنحاول بالنسبة لي جون اللي ما اسيستاوش معايا لي بروميير سيونس غادي نحاول اشاك فوا ندير ان بتي رابيل chiffre d'affaires نورمالمون هنا سي با chiffre d'affaires selon لو كا عندنا لي كونتيتي حيت لي دوني اللي عندي الى عقلتو قلت لكم سو فورم دي كونتيتي ياك سي سا هما عندي لي كونتيتي فوندو au cours des 4 dernières années sont les suivantes alors غنحط دابا لي كونتيتي de chaque trimestre يعني في chaque trimestre اللي كان عندي 1000 ياك 1000 1200 1400 1150 1050 1350 انا ما عرفتش واش غيكون كيبان لكم مزيان غنحاول ندير اغروندي شويه باش نحاول يبان لكم مزيان دونك عندي 1300 قلنا وصلنا 1350 1500 1300 1100 1450 1700 1400 1250 1650 1850 et 1550 très bien دونك حطيت دابا انا يلا حطيت لي دوني اللي عندي حطيتهم حطيت لي زيكس حطيت لي زيكاك دونك شنو ندير اول حاجه نحسب توتال ديال لي زيكس سي 136 نحسب مثلا 16 بلس 15 بلس 14 بلس 13 بلس 12 بلس 11 بلس 10 jusqu'à la fin هنا لا ميم شوز عاوتاني 1550 بلس 1850 jusqu'à 1000 total ça fait 21900 هنا شنو خصني الا رجعنا لليكواسيون نردكم شويه ليكواسيون عاوتاني عندنا قلنا A égale la covariance sur la variance و B égale Y bar moins AX bar دونك دابا انا خصني نحسب A الا بغيت نحسب A خصني لا كوفاريونس هي الاولى لا كوفاريونس سي لا مويان دي زيكس اي فوا لي زيكغيك اي هاهي لا somme
xi fois yi fois 1 sur n. Fois 1 sur n هي xi sur n. n هو le nombre des observations. Le nombre des observations عندي هنا شحال؟ عندي 16. 16 observations. من 1 حتى 16. عندي 16 trimestres. هادو هما les observations عندي. Alors, غنجي هنا غنحسب لي xi yi. Pardon. xi yi غادي ندير 1 fois 1000. Et ainsi de suite. يعني 1 fois 1000, 2 fois 1200, 3 fois 1400, 4 fois 1150, etc. etc. ونحسب لو توتال ديال لي اكس اي y اي. هذا هو التوتال اكس اي y اي. وقلت لكم شنو هي لا كوفاريانس. نرجعوا ليها. سي لا سوم ديال لي اكس اي. لا سوم دي اكس اي y اي sur n moins x bar fois y bar. x bar قلنا هي لا موين arithmétique اللي هي لا موين ديال لي x و y bar هي لا موين دي y. لا موين ديال لي x كيفاش غنحسبوها؟ هو لو توتال ديال لي x لا سوم ديال لي x i لا سوم دي x i sur le nombre des observations اللي هو 16. 16 observations. Donc 136 sur 16 هي x bar. وهنا y bar 21900 sur 16. 16 observations غتعطيني y bar. وغنحسب عاوتاني لا موين ديال لي x i y i. هادشي من بعد نحط بعدا توت لي زانفورماسيون نيسيسير باش نحسب لي كوفيسيون ديالي ا و بي. غنحتاج عاوتاني x i. غنحتاج x i او كاري حيت x i او كاري باش نحسب بها لا فاريانس. دونك نجي هنا ندير à la puissance de 2 ونحسب total ديالنا. Ça fait 1496. Très bien. Donc le tableau a donné les informations nécessaires. Normalement, هذه la méthode la plus facile حيت كاينين des autres méthodes باش نحسبوا A و B ولكن كيخرجوا les mêmes valeurs غير chaque professeur و la méthode اللي كيدير. كاينين généralement les autres méthodes طوال كياخذوا le temps. انا حاولت نخدم لكم بهذه la plus facile et la plus facile pour gagner du temps. اسهل طريقة. دونك دابا نجي هنا نحسب لي نحسب x بار الأولى x بار ونحسب y بار. x بار قلنا و y بار هما لا موين ديال لي x ولا لا موين ديال لي y. دونك اش غادي ندير égal la somme ديال لي x i sur 16. 16 ça veut dire le nombre des observations, ça fait 8,5. La même chose بالنسبة ل y bar égal la somme ديال لي y i اللي هي هادي la somme des y i 21900 sur 16 اللي هي le nombre des observations. هادي هي y bar. Très bien. ندوز دابا شنو خصني نحسب la covariance. La covariance la cov xi yi. وقلنا la covariance xi yi égale la moyenne des xi yi moins x bar fois y bar. Alors, les y هي la somme de les x y sur 16. La moyenne ديالهم ياك moins x bar fois y bar. Ça fait 756,25. غيبقى خاصني la variance de x. Donc la variance de x, c'est la moyenne des carrés moins le carré de la moyenne. La moyenne des carrés, moins les carrés, total dialogue, la moyenne dialogue. Donc moyenne des carrés moins le carré de la moyenne. Donc نشد هادي نحسب لها la moyenne.
La moyenne, ça veut dire total de l'XI au carré sur 16, toujours. Moins le carré de la moyenne. La moyenne de les x هي x bar au carré, tout simplement. Moins x bar au carré. شي حاجة ماشي هاديك. Pardon. On a au droit égal sur. J'ai pas fait les parenthèses. J'ai pas mis les parenthèses. Tan. Moins x bar au carré. J'ai oublié XL, mais qui arrive au carré بحال هكا. Au carré. Donc c'est 21,25. Je sais pas où je vais mettre comme la formule là. Sinon, نكتبها لكم هنا. C'est égal XI. هنا بالنسبة للكوفاريانس. هادي الكوفاريانس. أنا ندير لكم explication هنا de la formule. C'est XI somme XI YI sur N, le nombre des observations, moins X bar fois Y bar. هنا bar, je peux pas le faire avec X bar Y bar. ما نقدرش ندير داك bar فوق X و فوق Y في Excel. كتبت حداها B. X B يعني X bar fois Y bar. هنا somme X Y I sur N moins X bar fois Y bar. هادي هي la covariance. و somme X Y I هما هادو sur N اللي هي 16 و X bar Y bar déjà calculé هما هادو. Alors la variance c'est la somme des xi au carré, la moyenne c'est la moyenne des xi au carré moins x bar au carré, يعني somme xi au carré sur n moins x bar au carré. J'espère تكون بانت لكم مزيان بحال هكا. Alors, donc قلنا شنو هي A. C'est la covariance sur la variance. Tout simplement A égale covariance sur la variance. Ça fait 35,59. حسبوا B, petit b. B c'est simple, il a كان عندنا A حسبناها. C'est simple pour calculer B, c'est Y bar moins AX bar. Y bar moins AX bar. Y bar, B égale Y bar moins AX bar. Y bar déjà calculé là. A, on vient de la calculer, ou X bar déjà calculé. Donc, Y bar égale, fini Y bar, 1368 moins A fois X bar. Ça fait 1066,25. Donc, on va essayer maintenant A et B. Très bien. Alors, on continue. Maintenant, donc d'abord, l'objectif ديالنا نحسبوا les ventes prévisionnelles ajustées de 2018. تما كتبت لكم ajustées puisque غادي نحسبوا les ventes prévisionnelles ajustées يعني ما فيهمش l'effet de la saison. ما خديناش en considération l'effet de la saison. Et si vous remarquez هنا في les ventes ديال les 4 dernières années كتلقى des saisons كيهبطوا فيهم les ventes ou des saisons كيطلعوا فيهم les ventes. Par exemple, une activité, par exemple de glace, les sociétés ou les entreprises qui vendent de glace, mais يمكنش يكون عندهم les ventes toujours en accroissement. يعني مثلا باش ندير les prévisions ديالي ديال N plus 1
يكونوش لي فونت ديما طالعين، يعني في تريمستر 1 طالعين، في تريمستر 2 طالعين على بروميير تريمستر، تريمستر 3 يعني سوبيريور على دوزيام تريمستر اكسيتيرا اكسيتيرا. امبوسيبل. يعني كنلقاو في لي باغ اكزومبل في لي دو بروميير تريمستر كنلقاو اون ديمينيسيون دي فونت و اون اوغمونطاسيون عاوتاني entre les 3 et entre la troisième et la quatrième trimestre. Donc c'est pour ça que في الاول كنحسبو غير دي فونت اجوستي، حيت هاد لا ميثود هادي شنو كتحسب ليا اوتوماتيكمون. فاش نبغي نحسب لا بريفيزيون دي فونت تعطيني اون فونت كي سوبيريور à la dernière réalisation. la dernière réalisation شنو هي 1550. فاش غنحسب انا لي بريفيزيون ديال 2018 مثلا ديال premier trimestre 2018 deuxième troisième quatrième غتعطيني toujours en augmentation. Tu des ventes qui sont en augmentation. Maintenant, on a 1550, on a atteint plus que 1550. Ce qu'on va voir d'abord, je vais dire. Et d'abord, qui va dire les prévisions? Vous avez déjà l'équation y égale ax plus b. Donc, radin aoud, qui fait les comme x bleu temps. A et B déjà sont communiqués. Y, هو le niveau de vente recherché. هذه Y اللي كنقلبوا عليها حيت هو le chiffre d'affaires ولا les quantités. Donc حنا هنا عندنا les données en quantité، يعني غنقلب على les quantités prévisionnelles ajustées. كيفاش غادي نحسبهم؟ عندي A donc 31,59 fois X plus 1066,85. Donc Y devient Y égale 35,59 X plus 1066,25. Très bien. Donc d'abord il abrite les ventes dès le premier trimestre 2018. بشحال غنعوض X كيف قلت لكم قبل غنعوضو X بلو temps. Où le temps représente quoi? Des trimestres. Donc, آخر trimestre كانت عندي في 2017 هي 16. كان عندها هي 16. Donc, premier trimestre ديال 2018 شحال غتكون؟ حيت إلا رجعتكم للوكا عندي هنا إلا جينا نحسبوهم 1, 2, 3, 4 jusqu'à 16. هذه هي لا 16e observation. دونك إلا زدنا واحد لا لين هنا سميناها 2018. شحال غتكون شحال غيكون لو نومبر ديال هاد لا فونت ديال بروميي تريمستر 2018؟ نورمالمون إلا كانت هادي 16 هادي غتكون بيان سور 17 18 19 20. دونك غنكمل على لا سيري، يعني غادي نجي هنا غنعوض إكس ب 17 وبالنسبة ل T2 غنعوض إكس ب 18. بالنسبة ل T3 غنعوض إكس ب 19 و T4 غنعوض إكس ب 20. بحال غادي نكمل على لا سيري. دونك هنا إيكال à quoi? Y égale à X et donc égale 35,59 fois 17 plus B, qui est 1066,25. Et là, non, 1676 à 71, c'est supérieur à 1550. Donc, il a une valeur supérieure à la 1671. Mais réellement غادي نقدروا نغياليزيو في 2018 حيت on n'a pas respecté les mêmes effets de la saison ديال l'historique. يعني باقا واحد ليطاب باش غنحيد منها باش غادي نزيد ليفي دو لا سيزون. دابا هادوك كي سون دي فونت ديسيزوناليزي باردون، يعني ما فيهمش ليفي دو لا سيزون، يعني خصني ندخل عليهم ليفي دو لا سيزون باش يلاه نجبد لي فونت بريفيزيونيل. هنا غادي ندير عاوتاني إيكال إكس إيكال باردون أ فوا إكس اللي هو شنو هو شحال غيكون، بويسكو هاديك اللي حسبنا قبل كانت إكس هي 17
Donc هذه x 18 كما ضربني البرد كما كورونا plus 1066,25 عطاتني 1706 ce qui est supérieur à la valeur précédente le trimestre précédent. Donc la même chose عاوتاني هنا. Je peux mettre rapidement je peux mettre un double travail. Tac, tac. تبدلوش هذا. دونك هنا ندير 19 وهنا غندير 20. الوغ هنا باش نعوض بحال شديت هاد ليكواسيون مدرتش والو. عوضت اكس هنايا انا شديت من تنجيب هنا. هنا عوضت اكس ب 17. هنا عوضت اكس ب 18. هنا عوضت اكس ب 19 وهنا عوضت اكس ب 20. جيسبر تكونوا فهمتو هاد جوسكا ماتنون جوسكا فين وصلنا دابا. دابا غادي ندوز كيف قلت لكم l'effet de la saison. دونك إلا تبعتو معايا هادو قلنا دي فونت كي سون ديسيزوناليزي يعني ما فيهمش l'effet de la saison ولكن هاد لي فونت هيستوريك فيهم l'effet de la saison يعني ميمكن لياش نكومباري هادو نكومباري هاد لي زيكراك مع هادو ما فيهمش ليفي د لا سيزون هادو فيهم ليفي د لا سيزون. اش غادي ندير؟ غادي نشد هاد لي زيكراك كاملين اللي كانوا عندي قدام وغنحيد منهم ليفي د لا سيزون بحال غنحسب واحد ايكغيك اخرى اللي غنسميها ايكغيك اي ابوستروف اللي هي لي كونتيتي ولا لي فونت اجوستي. دابا هنا شنو غادي ندير؟ غادي ناجوستي لي فونت هيستوريك. غادي ناجوستي لي فونت هيستوريك. دونك كيفاش غادي ناجوستيهم؟ بلا droite d'ajustement. وشنو هي لا droite d'ajustement اللي كتاجوستي ليا لي فونت؟ هي هاد ليكواسيون ديال موندر كاري. غنرجع هادي هي اللي غنخدم بها عاوتاني. دونك اش غادي ندير؟ عندي ا وعندي بي عندي كلشي محسوب عندي اكس. دونك باش نجبد الفونت اجوستي ديال هاد لو بروميي تريمستر غادي نعوض اكس بشحال؟ ب 1 تو سامبلومون. دونك نجي A fois 1 plus 1000 تعطني 1001 1101. j'essaye نفيكسي هادو باش بلا ما نبقى نعاود ليكواسيون. ça marche pas je sais pas علاش. je pense que ça va marcher. non why. donc je peux faire mieux fois 1. donc هنا جبت les valeurs ajustées ou bien les ventes ajustées. bien sûr فهمتوني شنو درت؟ شديت هاد لي فونت هادو اجوستيتهم حيدت منهم لي في د لا سيزون. إلا لاحظتو هنا كانت مثلا هنا عندي 1000 1200 1400 هنا عندي اون ديمينيسيون 1150 يعني هنا كاين واحد ليفي د لا سيزون لاحظتوها كاينه واحد لا ديمينيسيون عاوتاني هنا كاينه اون ديمينيسيون ولكن الا شفتو لي فونت اجوستي غيبانو كلهم اون بروغريسيون مكايناش لا ديمينيسيون اللي هي ديك لا droite d'ajustement. je sais pas est-ce que je l'ai déjà montré ما عنديش هنايا mais bon
c'est pas important. دونك دابا حسبت لي فونت اجوستي كيف قلت لكم كنعوض اكس بلو طون. هنا عوضت اكس ب 1، هنا عوضت اكس ب 2، عوضت ب اكس 3 جوسكا 16. دابا غادي نحسب لو كوفيسيون سيزونيي. لو كوفيسيون سيزونيي très bien. Donc d'abord هذا بحال l'effet de la saison غنجبدو sous forme d'un coefficient. غنجبدو sous forme de coefficient باش حيت ها هي عندي une vente ajustée يعني ما فيهاش l'effet de la saison، وهذه une vente اللي فيها l'effet de la saison. يعني كاين un écart entre إلا شدينا 1101 moins 1000 غتعطينا 101. يعني 101 هو l'effet de la saison. أنا ديك 101 بغيتها en coefficient en pourcentage ما بغيتهاش en valeur. يعني اش غادي ندير؟ غنشد la valeur ajustée sur la valeur, pardon, غنشد la valeur réelle sur la valeur ajustée. Et ainsi de suite. غنشد كاملين les y كاملين jusqu'à la fin. Donc هادو هما les coefficients saisonniers ديال chaque trimestre. يعني trimestre 1 ها le coefficient saisonnier ديالو. Je sais pas est-ce que vous avez compris ou pas. هنا نرجع نعاود je réexplique. هنا حسبت les ventes les ventes ajustées, ça veut dire des ventes désaisonnalisées. يعني حيدت منهم l'effet de la saison حيت هاد l'équation هادي كتحيد لي l'effet de la saison. هنا سميناها la droite d'ajustement parce que elle ajuste les ventes. Il permet d'ajuster les ventes. يعني هادو هما les ventes réelles اللي كانوا عندي قدام ديال les 4 dernières années. حسبتهم d'une autre manière يعني حيدت منهم l'effet de la saison. يعني ولاو عندي دو فالور، عندي واحد لا فالور فيها l'effet de la saison وحده ما فيهاش. دونك وحده فيها وحده ما فيهاش نقدر نحسب الكوفيسيون سيزوني اونتر يعني نقسم وحده على الاخرى غيعطيني داك ليكار بيناتهم اون بورسونتاج اللي هو هذا هو الكوفيسيون سيزوني. وغتقولوا لي علاش حنا بغينا نحسبوا هاد الكوفيسيون سيزوني ديال شاك تريمستر ديال لي 4 ديال لي 16 تريمستر ديرنيير. غادي نعرف الكوفيسيون سيزوني دو شاك تريمستر باش نطبقهم على لي فونت ديالي ديال 2018 باش نعرف كل تريمستر شنو كيوقع. مثلا في لي بروميير تريمستر ديال كل عام ديما في البدايه ديال العام مثلا من جونفي لمارس اش كيوقع، ومن مارس لجوان اش كيوقع، ومن جوان لسبتمبر اش كيوقع، ومن سبتمبر لديسمبر اش كيوقع. ديما عندنا 4 تريمستر في العام وكنبغي نعرف كل تريمستر شنو كيوقع، واش كيطلعوا فيها لي فونت ولا كيهبطوا. سولون نتما بحال قلتي جاناليز ليسبري دو كونسوماتور. امتى الكونسوماتور كيشري هاد لو برودوي؟ امتى في مثلا حوايج البرد ديما كيتباعوا بزاف في وقت البرد، يعني كيبان لك لي فونت كيطلعوا وفي الصيف كيهبطوا. يعني انا بغيت تقريبا نطبق لي ميم افي دو لا سيزون على لي فونت ديالي ديال 2018. تري بيان. دونك هادو هما لي كوفيسيون سيزوني ديالي. دونك دابا هنايا لا كيسيون كي سو بوز، عندي 4 تريمستر في 2018 هادو هما اللي كنقلب عليهم هنايا. يعني شحال خاصني من كوفيسيون سيزوني؟ خصني 4. خصني 4 لي كوفيسيون سيزوني حيت عندي 4 لي تريمستر هنا، الوغ كو هنا عندي 16 كويفيسيون سيزوني وانا بغيت غير 4. كيفاش غنعزل منهم 4؟ دونك لا تكنيك لا بلو سامبل هي غنحسب لا مويان ديال لي كويفيسيون سيزوني. غنحسب لا مويان مثلا في من جونفي لمارس، لي كويفيسيون سيزوني ديال من جونفي لمارس ديال لي 4 اني، حيت من جونفي لمارس ديال 2014، من جونفي لمارس ديال 2015 وديال 2016 وديال 2017. غنحسب لا مويان ديالهم. كيفاش غادي ندير؟ غادي ندير ان بتي طابلو هنا، غندير فيه 2000 2014 2015 2016 et 2017. عندي هنا T1 T2 T3 T4. هذا غنسميه بعدا شنو هو، غنسميه طابلو ديال لي كويفيسيون، طابلو دي كويفيسيون
coefficient saisonnier. دونك هنايا نحط الكويفيسيون سيزوني ديال تي ان ياك وهذا كويفيسيون سيزوني ديال تي دو وهذا كويفيسيون سيزوني ديال تي 3 coefficient saisonnier ديال تي 4 وهذا حطهم في الطابلو هذا هنا عاوتاني coefficient saisonnier ديال تي 5 ياك بحال هكا نرتبهم هنا وانا نقول لكم في الاخر تعرفوا علاش درت هاد الطابلو هذا نتوما في لا كوريكسيون ديالكم vous pouvez le faire directement sur هاد لو طابلو هذا بلا ما تحسبوهم هنا وتعاودوا ديروهم في ان اوتر طابلو beaucoup de calcul et oui on a terminé donc voilà انا رتبتهم دابا حطيت لي كويفيسيون سيزوني دو شاك تريمستر انا حسبت هاد لي فونت اجوستي غير باش نوصل لهاد لوبجيكتيف اللي هو الكويفيسيون سيزوني وهاد الكويفيسيون سيزوني qui va me permettre de calculer pardon les ventes prévisionnelles saisonnalisées يعني فيهم les faits de la saison دابا هادو sont désaisonnalisés pardon يعني خصني ان كوفيسيون سيزوني اللي نطبق عليهم ولكن انا عندي 16 عندي 16 كوفيسيون سيزوني وخصني انا غير 4 دونك نحسب لا مويان بالنسبه لهنا نجي ندير كوفيسيون سيزوني مويان اللي هو هذا ندير ايكال مويان ديال هادو علاش بيسي هذا فقسني كان مويان دونك هو جبت ليا لي مويان ديال لي كويفيسيون سيزوني بحال حسبت كويفيسيون سيزوني ديما بحال شفت انا في لي بروميي تريمستر ديال الاعوام كاملين ديما في الاول ديال العام شحال لي في د لا سيزون عندي في الدوزيام تريمستر ديال الاعوام كاملين شحال لي في السيزون اللي عندي وتروازيام اي كاتريام دونك كاين اللي يقول لك على مثلا الا جينا خدينا 0.91 كوم ايطون هو الكوفيسيون سيزوني نطبق على تي 1 ولكن راه عندك انت كتخاني عندك كوفيسيون سيزوني ديال تي 1 ديال هذا العام ديال 2014 عندك كوفيسيون سيزوني ديال تي 1 وديال 2015 ديال 2016 ديال 2017 يعني لا سول تكنيك اللي عندنا هي كنحسبوا لا مويان ديال لي كوفيسيون سيزوني ديال تي 1 ديال تي 2 ديال تي 3 تي 4 ديال لي 4 ديال لي 4 زاني دونك حنا جبنا دابا الكوفيسيون مويان دابا نقدر نحسب لي فونت نجي هنا ندير لي فونت prévisionnelles saisonnalisées نجي نشد لو طابلو هو نيت
هنا عندي CS moyen, les coefficients saisonniers moyens اللي هما هادو اللي حسبت. ونحسب دابا prévisionnel. ما عنديش quantité نسميهم les ventes prévisionnelles 2018. Donc, j'allais dire, نشد les ventes, les quantités prévisionnelles désaisonnalisées, يعني sans effet de la saison, ونضربهم في l'effet de la saison ولا عندي des ventes d'abord saisonnalisées. فيهم يعني داخل فيهم l'effet de la saison. Donc, هادوما les ventes prévisionnelles ديال 2018. Donc, غادي نشوفو bien sûr la suite كيفاش غادي نديرو la répartition ديال هاد les ventes par région et par trimestre. Normalement normalement les données عندنا en quantité وخصنا نجبدوهم en valeur. Ou déjà le prix prévisionnel il est déjà communiqué في l'énoncé ديالنا. Donc نكملو un autre vidéo Inch'Allah. Déjà. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.